Kouma fer to figir mat koumsa? Be, nou pe larg The Crazy Show. Ouais, ouais. Be, mo pe bizin enn artis. Ouais. E mo pe anvi gagn enn artis ki pe perse. Enn artis ki pe perse. Ouais. Mo krwar, mo vini la. Ah, to ena solision la? Mo vini la, mo vini la. The Crazy Show vous est présenté par Tech World. Mo prezant twa Hilario, enn artis ki pe perse. Ah, pa li pe perse. Enn artis ki pe perse, ki pena vis. Eh, sa wi. Be, nou larg zinrik. Families, bonzour, bonswar. Apre plis ki 5 an dabsans, Crazy TV finalman pe retourne avek enn nouvo format, The Crazy Show. The Crazy Show, li bien sinp. Nou ena enn invite zordi, Hilario Armel. Bonswar, bonzour. Zenn artis ki pe perse. E nou ena avek nou osi Brian Buckland, zenn inflianser, ki li la, li pou met tchoula dan nou emision. Met zepis. Ouais. Hilario, avan ki nou koz lor to single Kouraz ki pe sorti le 19 novam, nou pou abord enn size avek Brian, enpe par azar, parski nou ti al enn spektak de Nawel Madani, ouais, resaman. E dan spektak la, ti mari serye. Twa, ki to'nn panse? Spektak la ti mari serye, ena enn ti zafer ki'nn deranz mwa, mo panse, mem sa zafer ki to koze la. Ouais, parey, se pou sa ki to la osi. Dayer, enn ti joke avan. Anfin, pa enn joke, se enn zafer vre, hein. Lapolis, kan ti lor parking pou diriz nou, ouais, mo dan loto, ouais, be, vit enn kout. Mo dir, wi, mo dir, bos, ou soz ou VVIP? Mo dir, non, non, mo zis piman zordi. Alor, pou revenir a spektak la, ti ena enn bout ladan kot Nawel, li ti dir bann ziron. Wi. E la, bien sir, li dir bann Morisien. Me kot zot ki, qu'est-ce que vous avez ici à Maurice? Ouais. Bann la koumans dir, eh, sa mo koumans par G, fini par T la. Lerla, zot tou trap vant riye. Ah ouais, ouais. Bon, lerla, li dir, enn lot bann la dir, li koumans par P, fini par N. Retrap vant riye. Retrap vant, e mo pe dir la, le gratin de la société ki la, la, hein. Gratin ziromon, gratin sisi, ouais, tou gratin ti la. Tou gratin ti la, la. Ouais. Minis tou, enn minis tou prezan. Me mwa, mo trouve ki se kanmem enn sertenn ipokrizi bann Morisien. Parski si twa, Morisien, to fer li, bann la ti pou fizie twa an plas. Ki to panse, twa, lor la? Definitivman, se sa, fouf, polemik. Ah ouais, se sa. Polemik. Me kan etranze, nou tap lame, nou trap vant, nou riye. Sa mem mwa, mo pe demande, nou kapav poz kestion lodians ki la. Se sa, ouais. Mo ti a kontan demann bann fans. Ki zot panse lor la, zot, eski si, kouma dir, enn Morisien ti pe zoure lor enn senn, eski zot pe dir, ah, yo, se inn zoure lor, zot tann sa? Me tandi ki si enn etranze vini, tup. Ben voilà. Me wi, nou invit bann fans dan komanter, partaz zot lopinion, mo ti a kontan kone ki zot panse lor la. Avan ki nou kontigne avek Hilario, tradision de Crazy TV, nou pran enn fos pib. Ale, lanse jingle! Bonjour, moi c'est Roland Mardalius, jeune entrepreneur. Kouma to kone, tou dernierman ki Paul finn netway partou kot ena dezord. Me avek laz ki li ena, mwa, mo pans pa ki li pou fasil pou li. Se pou set rezon mo konsey zot servi enn prodwi ki apel Sanipol, ki netway partou tre, tre prop. Enn prodwi mazik. Si ena enn ta zafer ki'nn fer sou tapi kot ou, pena traka. Sanipol netway partou ek anlev tou tras ki ti ena sou tapi. Si ena bann dosie sal, Sanipol met prop partou. E sa prodwi la permet ou travay dan latransparans. Misie Mardalius, ena mami lor telefonn. Pardon? Mami, li dan klinik la. Mami? Me li pa malad? Non, pa mami malgas la. Hein? Se ou mami. Ah, dakor, ah, mo mami. Wi, mami, granmer. Ah, mami granmer. Sorry pou dir ou sa. Pa sipoze dir ou sa. Mo alerzi ar tou kalite mami pou linstan la. Pita, nou koze, mo pa gagn letan. Mo pare pou dir ou, mo interes, sorry. Pita. Avek Sanipol, ou pa pou gagn problem ar Paul. Sanipol est un produit de la FCC, la Financial Cleanliness Commission. Voilà, mo panse se enn prodwi ki pou fer firer a Moris, sirtou avek sa bann resan evennman ki pe pase la. Hilario, donk, to la zordi pou koz lor to single, Kouraz. Exact. Me avan ki nou koz lor Kouraz, lor to single, twa, to'nn bengn dan lamizik depi to lanfans? To'nn begne ar lamizik? Pa ti ena savon alepok la. Non. Ok. Donk, to papa se Mario Armel, Yes. pou koumanse. Donk, ben, anfet, mo'nn ne dan lamizik, on va dir, depi mo grandi, depi mo tipti, anfet, li telman normal pou mwa viv dan enn lakaz artistik, kouma dir. Donk, pou mwa, se enn zafer, lavi se lamizik, kwa. Lavi se lamizik. Anfin, to ena enn papa koni, donk, Ouais, bien sûr, donk se inpe enn challenge, kouma dir, et a level la, kwa. Me ouais, definitivman, mo pran li pozitivman, kouma dir. Mo ena enn kestion pou twa, korek? Sa nom ki to'nn gagne la, eski to'nn trouv sa kan to ti al Karnaval de Rio ou akoz ki a Rio to'nn trouv sa nom la? Mo panse karnaval la. Rio de Janeiro. Hilario, Rio. Rio. Ou la samba. Ale, pou bann sa ki pa tro konn twa, to enn zenn artis, donk mo ti anvi ki nou get enn extre de enn sante ki to'nn fer, Viv to lavi. Yes. Korek? Mo invit zot tou get sa extre. Bien souvan nou dir nou ena letan pou mazinn nou lavenir. Bien souvan nou lager pou nanye e nou pa pans ki pou arive avan ki li tro tar. De retour apre sa zoli extre la, antouka, felisitasion, Hilario. Donk la, nou trouve to ena enn lagitar. Donk, nou ti poz twa kestion taler la, pandan nou reynion avan emision. To idol, se ki? Stromae. Stromae. Ah, ok, Fred, sa, hein, Maye. To kone, dan Crazy TV, nou osi, nou ti bien kontan Stromae. Anfin, nou osi, nou ti ena Stromae. Nou ti fer enn sante, parodi de Alors on danse. Me to konn bann parol la, to kapav larg enn ti sante pou nou. Bann parol la ki ete deza? Sa, se Gato la inn rans. Mo pou akonpagn twa lor lozistik, mwa. Mo fer ti kanar, mwa, malad la. Ale. Mo krwar, si mo rapel, li fer, Gato la inn rans. Gato la inn rans. Gato la inn rans. Gato la inn rans. E, to fer bien, to kapav, bon, ouais, ouais. To kapav fer enn duo. Rio, to kapav fer Buenos Aires. Ouais. Avan ki nou koz lor Kouraz, me mo invit zot tou check sa teaser de Kouraz. Ale, jingle. Bann la dir ki boner se enn zafer ki nou kre, enn zafer efemer. Me mo ti a kontan zis krwar enn segonn ki tousala li bien reel. Voilà, de retour. En tout cas, Hilario, très joli teaser. Merci beaucoup. Mo ena enn kestion pou twa. Oui. Korek? Pou Hilario. Hilario. Mo ena enn kestion pou twa. Eski to konsider twa kouma enn artis angaze? Enn mari zoli kestion. E an vre, mo panse, si angaze ve dir artistik, parski aster la, avek seki nou ekoute, seki nou tande, mo panse se inportan gagn inpe de otantisite. Mo panse ke le vrai mot serait authentique, en fait. Ok, dikou pa angaze. Pa vreman. Non. Kifer mo poz sa kestion la, ouais, sa, mo ti anvi kone, parski twa, to poz kestion, parski ena boukou bann madam ki pe get sa video la. Ba, ti mama li dir li pe ti enn singer, apre li angaze. Dikou, which is which? Pa mal, pa mal, pa mal. Ale, Hilario, nou koz lor Kouraz. Donk, sa mesaz la parl de lavi kotidienn. Donk, kouraz ki nou bizin ena toulezour. E Kouraz, pou mwa, se, anfin, dan sa morso la, seki mo'nn rod fer avek lekip, e se vreman, kouma dir, pran kouraz, kouma bann moman ki nou pe gagne isi la, se vreman et vre, et sinser, kouma dir, dan lavi toulezour, ek fer enn travay ki nou kontan, ek vreman, vwala, pran plezir a seki nou fer, e pou mwa, Kouraz, se vreman enn fason kot nou liber nou, anfet. Parski depi preske 7 an ki mo'nn koumans fer lamizik, mo sel mesaz, se viv to lavi, ek liber twa, kouma dir, fer seki to le. Donk, Kouraz, se zis pou apiy ankor sa mesaz la ki, parski mo trouve, Non, bizin ena kouraz, de tout fason. Definitivman, viv, an fet. Ouais, viv. Anfin, kouraz sirtou avek lavi ki ser, bien. Bizin ena kouraz mem pou viv. Efektivman. Pa ankoler personn, mo pa anvi repas par bann zafer ki mo'nn pase. Enn ti joke, sa. Ouais, donk, an tou ka, e nou trouve ki kanmem, mo kontan kan mo trouv bann artis, kanmem, met le mwayin teknik. Pou Kouraz, se inportan osi, mo ena enn klip, enn realizasion avek enn vre lekip ki deryer mwa, ki soutenir mwa, notaman mo realizater Evans Ramaswamy, Luminance Studio, ek nou ena enn akter osi, apel Aydin Bergelou, ki fidel de Crazy TV. Exactement, e vreman, li vreman donn mwa lokazion vreman fer enn proze a enn lot level, parski zame mo ti krwar mo kapav fer enn proze koumsa, donk, ouais, be, mari kouraz, kwa. Serye. An tou ka, mwa, mo letan manz ar li. Par kont la, nou kamarad Brian ena enn ti challenge pou twa. Wi, kot to pa bizin riye ditou. Li poz twa bann kestion, to pa tro riye. Me zis avan sa, nou pas a enn vre poz pib, poz pib de nou bann sponsor. Ale, jingle e nou rezwenn apre. Teak World, where quality meets comfort. Ki to zenn, ki to aze, sak batman to leker, li konte. Protez to leker zordi, pou ki dime to pa trouv sekle. Ek to bon diler Anchor Life, li permet twa pran swin to leker e li aprouve par Heart Foundation Mauritius. Veuillez consulter votre professionnel de santé si besoin est. Ilario, to challenge avek Brian, se pa riy ditou, ok? Twa ki kontan riye, vwala, se sa le challenge. Mwa ki kontan fer riye. Ouais, twa ki kontan fer riye. To pare? Cho. Ready? Ready? Ale, 3, 2, 1, aksion! Mo ena trwa kestion lor sat pou twa. Ok? Ouais. Ki sat ki to kapav manze? Mo pe gagn li, mo pe gagn li la. Satini? Samousa. Ah, li pa pe riye. Li pa pe riye, ale, ale, ale. E ki sat ki pli danzere? Kapav koup twa. Ki sat ki kapav koup twa? Samouray. Korek, de kestion nou kapav arete. Ale, dernie, dernie. Kouma to apel enn sat ki pe eklere pou Nwel? Pa demann sapin de Nwel, hein? Hey, ouais, ah, bravo. Mintnan, nou ena enn nouvo ribrik dan Crazy TV ki apel Hein? Hein? Ouais, Hein? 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 Avek Edine Bergelou e Vincent Bernard. Mo invit zot dekouver sa nouvo seri la toutswit. Jingle! Hein? Tout va bien? To bizin enn koudled? Ah non, non, korek. Wi, wi, wi. Nek al rod Karotsou dan box, to vini. Hein? Karotsou. Tiens. C'est quoi ça? Carotte-chou, ce que tu m'as demandé. Hein? Carotte, chou. Carotte, chou. Ah non. Non, caoutchouc, c'est le pneu, la roue. Caoutchouc. Le pneu. Le pneu. Le pneu. Parce que ouais, je savais pas que, ouais, enfin bref. Ok. Sa mem. Karotsou. Vwala, an tou ka, nou trouve ki dan Moris, vremem, mo osi mo abitie dir karotsou. Ouais. E la, nou trouve enn ti joke lor karot. Nou poz sa kestion, kot sa ti pase sa, eski ti pase sa kot larou, sa dan bazar? Ba, ba, dan bazar. Bon, vwala, Crazy TV, nou'nn ariv, anfin, Crazy TV, Crazy Show, inn ariv alafin de nou emision. Mersi, Ilario, pou to reponn prezan a nou linvitasion. Mersi a zot, e mersi sirtou a tout lekip ki deryer Crazy Show, Crazy TV. E osi mersi a tou bann sponsor ek tou bann dimoun ki deryer mwa pou le proze Kouraz, notaman Beauplan, Creative Park, nou ena Café Kiltir, nou ena Linkeo, nou ena vreman boukou de sponsor. E antouka, mersi, mersi de krwar o proze e mersi a tous. Antouka, bon kouraz e antouka, all the best pou lavenir. Brian, mersi to vinn met tchoula dan nou emision. Normal, always present to met tchoula. E bann fans, mo espere zot osi zot pou like, comment, share, met zot bann komanter, partaz zot opinion. Nou ti a bien kontan kone ki zot panse lor The Crazy Show. Mem zot kontan, zot pa kontan, pa grav. Nou, nou retrouv zot le 26 novam, Crazy Show le 26 novam. Lasemenn prosenn pou ena enn emision ki apel Ki to ka, kot bann dimoun vinn dir ki ka ena kot zot. Ka Covid? Hein? Enn ka Covid. Oh, non, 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 non. Ale. Donk, nou, nou rezwenn Crazy Show le 26 novam avek Alain Narainsamy, ki pou prezant nou so One Man Show. Ale, disi la, mo dir zot, ciao, ciao. Ciao, ciao.